Yashodanandana Vraja Janaranjana Yashodanandana Vraja Janaranjana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Gopi Gopi Jana Vallabha Yashodanandana Vraja Janaranjana Yashodanandana Vraja Janaranjana Tira Vanachari Yamuna Tira Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya Srimad Bhagavatam, verset 16. Yadasitadapi nyunam. Yadasitadapi Nyunam Yadasitadapi nyunam. Yadasitadapi Nyunam Tenanyadapi sandade. Tenanyadapi Sandade Tenanyadapi sandade. Tenanyadapi Sandade Tadapi yangulam nyunam. Tadapi Yangalam Yanam Tadapi yangulam nyunam. Tadapi Dvayunam Gumyam Yadyada databandhanam. Yadyad Adata Bandhanam Yadyada databandhanam. Yadyad Adata Bandhanam Yadasitadapi nyunam. Yadasitadapi Nyunam Tenanyadapi sandade. Tenanyadapi Sandade Tadapi yangulam nyunam. Tadapi Dvangulam Yunam Yadyada databandhanam. Yadyad Adata Bandhanam Yadasitadapi nyunam. Yadasitadapi Nyunam Tenanyadapi sandade. Tenanyadapi Sandade
tat api dvyangulam nyunam. Tadapi dvangulam nyunam. Yat yat adata bandhanam. Yad yadadata bandhanam. Yadasi tat api nyunam. Tadasi tadapi nyunam. Tenanya tapi sandade. Tenanyadapi sandade. Tat api dvyangulam nyunam. Tadapi dvangulam nyunam. Yad yat adata bandhanam. Yad yadadata bandhanam. Yadasi tadapi nyunam. Yadasi tadapi nyunam. Tenanyadapi sandadhe. Tenanyadapi sandadhe. Tadapi dvangulam nyunam. Tadapi dvangulam nyunam. Yad yadadata bandhanam. Yad yadadata bandhanam. Yadasi tadapi nyunam. Yadasi tadapi nyunam. Tenanyadapi sandadhe. Tenanyadapi sandadhe. Tadapi dvangulam nyunam. Tadapi dvangulam nyunam. Yadyadadatta bandhanam. Yad yadadata bandhanam. Yada, when, asit, became, tat api, even the new rope that had been joined, The new rope that had been joined. Niyunam, still short, Still short. Tena, then with the second rope, The second rope. Anyat api, another rope also, Another rope also. Sandade, she She joined. tat api, Tadapi. that also, That also. Dviangulam, by a measurement of 2 fingers. By the measurement of 2 fingers. Niyunam, remain short. Remain short. Yat adata, Yad yad adata. in this way, one after another. In this way, one after another. Whatever ropes she joined. Whatever rope she joined. Bandhanam, Bandhanam. for binding Krishna. For binding Krishna. Translation. This new rope also was short by a measurement of 2 fingers. And when another rope was joined to it, it was still 2 fingers too short. As many ropes as she joined, all of them failed. Their shortness could not be overcome. Next verse. Evam svagyadamani yashoda sandadatyapi gopinam susmayantinam smayanti vismita. But, translation. Thus, Mother Yashoda joined whatever ropes were available in the household, but still she failed in her attempt to bind Krishna. Mother Yashoda's friends, the elderly gopis in the neighborhood, were smiling and enjoying the fun. Similarly, Mother Yashoda, although laboring in that way, was also smiling. All of them were struck with wonder. Purport by His Divine Grace, Srila Prabhupada. Actually, this incident was wonderful, because Krishna was only a child with small hands. To bind him should have required only a rope not more than 2 feet long. 2 feet long. All the ropes in the house combined together might have been hundreds of feet long, but still he was impossible to bind, for all the ropes together were still too short. Naturally, Mother Yashoda and her gopi friends thought, how is this possible? Seeing this funny affair,
All of them were smiling. The first rope was short by the measurement, the width of 2 fingers, and after the second rope was added, it was still 2 fingers too short. If the shortness of all the ropes were added together, it must have amounted to the width of hundreds of fingers. Certainly, this was astonishing. This was another exhibition of Krishna's inconceivable potency to his mother and his mother's friends. This new rope was also short by a measurement of 2 fingers, and when another rope was joined to it, it was still 2 fingers too short. As many ropes which she joined, all of them failed. Their shortness could not be overcome. Thus, Mother Yashoda joined whatever ropes were available in the household, but still she failed in her attempt to bind Krishna. Mother Yashoda's friends, the elderly gopis in the neighborhood, were smiling and enjoying the fun. Similarly, Mother Yashoda, although laboringly that way, was also smiling. All of them were struck with wonder. Yada sita dapi nyunam tenamya dapi sandade tadapi dambulam nyunam yadyada databandhanam evam swagyadamani yashoda sambhadatyapi gopinam susmayantinam smayanti vismita tavat. This was another exhibition of Krishna's inconceivable potency to his mother and his mother's friends. Inconceivable potency of Krishna. Krishna is supreme absolute truth. Everything is underneath him. So we cannot measure his greatness, his potency, which is of course unlimited. And we are underneath. Nobody is equal, nobody is above, Asam Mantra. Therefore, nobody can know Krishna ultimately, in full. And therefore, he is inconceivable. For the devotees, we see in this verse that these inconceivable powers of Krishna, here little Krishna with Mother Yashoda and the elderly gopis of Vrindavan, this inconceivable nature or power made them smile, and they see it as a great fun. They are struck with wonder, smiling. Wow, it's really. He is very small, and he's doing something, or something. I don't know if he is doing, but something very strange and funny is happening. The story, the rope, sometimes oui. Excusez-moi, il y a un dévot qui ne parle pas anglais. Est-ce que soit Christopher peut venir traduire, soit vous pouvez faire... Oui, qui c'est qui parle pas l'anglais? Je l'adresse. Toi, même avec mon élocution lente et distincte, tu comprends pas bien? J'arrive à comprendre quelque chose, mais c'est pas vraiment, hein. Alors, soit Christopher peut faire une langue, soit en anglais, soit en français à côté de vous, soit vous pouvez un petit peu parler français. c'est vous qui voyez comme vous pensez. Qu'est-ce qui est le plus facile pour vous? Non, c'est la sauce mie, je suis censé être en service. Okay. Translation technology will be coming soon. Okay, I can do both also, if you want. I can do both. Je peux traduire pour toi. Ouais. Des résumés peut-être, au moins, comme
Comme ça, tu auras. Le travers pour moi, c'est pas handicapé. Et pour toi aussi. Mais pour le plaisir. Exactement. Enfin, plaisir, Ça j'espère. en français parfois. Ok. Et puis pour. Bonjour. Pour tous ceux qui sont là. Il y en a une centaine. Hein? Il y en a une centaine. Il y en aura une centaine qui vont regarder la vidéo. Une centaine de personnes qui vont. Une centaine de personnes. Oui. Peut-être que c'est Il y a toi qui 300. vas faire la classe alors. 300 millions de francophones dans le monde. Allez, Krishna. Allez. C'est bien, c'est bien. Ok, donc oui, ici ce verset, you're going to learn some French. Ce verset nous parle de quelque chose de vraiment intéressant. C'est la nature inconcevable de Krishna, qui est Dieu en personne. Inconcevable, ses pouvoirs, certes, puisque il est la vérité absolue, la réalité originelle. Nul ne lui est égal, nul ne lui est supérieur à Samorva, et donc personne ne peut connaître l'étendue infinie de ses pouvoirs dans toutes sortes de manifestations. Dans le monde matériel, on ne peut pas comprendre l'infiniment petit ou l'infiniment grand des univers matériels. Que dire de l'infinité du monde spirituel, des possibilités de service dévotionnel offerts par l'énergie de Krishna Yogamaya. Impossible. Mais oui, toujours c'est intéressant de faire deux classes comme ça. Yes. J'ai ces nouvelles lunettes là. Là j'y vois et là j'y vois pas. C'est encore compliqué pour moi. Ok. Krishna a des pouvoirs inconcevables. Oui, les dévots sont simplement émerveillés par le caractère incompréhensible et inconcevable des pouvoirs de Krishna. Incompréhensible, ça réfère au cerveau. Avec notre petite cervelle, pourquoi vous riez? Je suis tombé. C'est qu'en français. C'est qu'en français. Je reviens en anglais. Avec notre petite cervelle, intellectuellement, on ne peut pas comprendre comment Krishna gère l'univers infini matériel et l'infini petit. Maya Dyakshena Prakriti Suyate Satcharachara Mitunana Ganteya Jagat Parivartate. Krishna dit, c'est moi qui suis derrière, le magicien qui suis derrière ces fonctionnements extraordinaires de l'énergie matérielle. So, even in the material field, or the material world, it is inconceivable how Krishna managed this world, infinitely great and also infinitely small. Science goes in both directions, and each time they find a solution after hard labor, a lot of brain research, a lot of money, and so on. After much research, they think they have found the solution. And when they enter into the new dimension that they have opened, no, they don't smile. They find so many other questions, so many other complicated things. Again, both in upper level or in microscopic levels. This is Krishna. He is manifesting himself, inconceivable. There is no end to being Anu, small, or to being Vibhu, great. Yes. Et donc Krishna, oui, il n'y a pas de limite, même au niveau matériel.
Il n'y a pas de limite à la grandeur, au pouvoir de Dieu. Que l'on aille au plus élevé dans les cosmos, dans les multi-univers, dans ce qu'on veut, ou dans l'infiniment petit du microscope, même électronique ou atomique, ou etc. Chaque fois que la science matérielle, après beaucoup d'efforts intellectuels, de temps de recherche, d'énergie, d'argent, etc., arrive à dépasser une limite dans la connaissance du fonctionnement, elle se retrouve bewildered, elle se retrouve confuse, parce qu'en fait, cette découverte, ça y est, on a compris, ça débouche sur beaucoup d'incompréhensions supplémentaires, beaucoup de choses qui sont vraiment inexplicables, en grand et en petit, à nous petits et vous en grand. Oui, et ça fait pas sourire les scientifiques, hein, les matérialistes. Ils sourient quand ils maîtrisent, quand ils comprennent, quand ils mesurent. Tout est à notre capacité de contrôler pour pouvoir s'accaparer et faire que ce monde ce soit que du bonheur. Ça fait sourire quand on entend cette expression. C'est que du bonheur. Personne n'y croit. On sait bien. Mais bon, on va continuer quand même, parce qu'il y a cet acharnement à vouloir mesurer Krishna, alors qu'il est immesurable. And in material life, material knowledge, putting inconceivable nature of God away, that doesn't make people or scientists especially smiling. They smile for a little while when they discover the next step, but very soon they have to admit that, no, we are not sure. Soon later we will be sure, and soon later we will find out the next problem solution. And it is like that, unending. Yes, actually I saw one news that in France there is an association serious with modern scientists and startup, as they call it, where definitely the title I don't remember. It is something about positive like that. Yes, we're going to be successful. You know, we're going to be successful in the field of solving, understanding and solving all the problems of pollution and climate change and social problems and economical problems. Yes, so and the director is young, is bright, dynamic, big smile. Yes, we can. Just do it. Yes. Elon Musk. Huh? Like Elon Musk. We don't say. Oh. We don't attack people, because everybody is eternally a servant of Krishna. Yes. So we have good feeling for everybody, but those who are under Maya, Mahamaya, not Yoga Maya, Mahamaya, they are lost. Lost. Even the great brains, Maya Parita Jnana, they put a lot of endeavors to reach measurement of Krishna's energy, or to reach freedom
from this adoration, but param aruya Krishna param padam tata c'est après patyam tyado yushmad nagritam amgraya, because they put away Krishna, worshipping the Lotus feet, beautiful, the personality of Godhead with magician behind. Because of that, they are again sad and sad and sad, and try again to smile, yes, a little, and boom, and yes, boom, and that. Tout, oui, bon, je vais dire autre chose parce que je ne me rappelle pas ce que j'ai dit, mais on peut parler de Krishna, le pouvoir de Krishna, mais dans le monde matériel, c'est... Pour les dévots, c'est... On pourrait presque dire un peu amusant de voir comment l'effort pour mesurer les pouvoirs de Dieu produisent un petit sourire d'autosatisfaction au début, quand on découvre une nouvelle loi, comme ça, un prix Nobel, oh, c'est super, mais très vite après, le prix Nobel l'année suivante, ou 2 ans après, on s'aperçoit qu'il était off, qu'il y avait des erreurs, ou alors il a trouvé une chose, mais en fait il y en avait tellement plus à découvrir après, donc ça dévalorise, il ne faut plus qu'il se montre en public, vraiment, quoi. Ouais. Donc, Mogasha, Mogakarmano, Mogagyana, Vichetasa, tous ces efforts pour connaître la vérité, la vérité du monde dans lequel on vit, ou la vérité de Dieu, ou la vérité de Krishna. Tout ça, Mogasha, Mogakarmana, Mogagyana, Vichetasa. Non, c'est Krishna lui-même qui est lui, celui qui est l'objet de toute connaissance. Krishna dit non. Non, tant que moi je ne donne pas la petite lumière de compréhension dans le domaine inconcevable à celui qui me respecte, à celui qui s'abandonne à moi, à ma nature inconcevable, non, ça restera toujours struggle for life, la lutte pour l'existence, la lutte pour la connaissance, la lutte pour le bonheur. Ouais. C'est l'âne qui poursuit sa carotte accrochée devant son nez. Oui. So, yeah. Bien sûr, on peut aussi, il faut aussi, puisque nous sommes dans le 10e chant, il faut parler aussi. You understand a little? En français? You see what it makes, but when we speak in English and those who are French are there. Petite passion. Oui, ce verset, le 10e chant, ça nous parle de caractère inconcevable, non pas de l'énergie matérielle, non pas de Dieu qui fait des choses extraordinaires, dans ce monde, dévot même, émerveillé par l'énergie matérielle. Non, on parle directement de Krishna. L'énergie matérielle. Raso Am, Sukanteya, Prabhashmi, Shashi, Suryayo. L'eau. Quelqu'un qui... C'est ça l'illusion. L'eau, c'est inconcevable. Qui aurait pu concevoir, inventer de l'eau? C'est pas possible. On ne peut pas penser à ça. Le lait non plus d'ailleurs. Il y en a un qui est transparent, translucide, extraordinaire, quoi. Quelque chose de concret, et en même temps, c'est transparent. C'est concret, mais c'est lié. Enfin, et puis c'est bien, c'est bien. Ça correspond juste à ce qu'on a besoin. Et l'autre, il est blanc, tout blanc. Enfin, ça dépend. À la Nouvelle Mayapur, il est ivoire, il est un peu jaune. Parce que les
Gloire à l'eau de Krishna. Et ça marche en plus. So yes, we are speaking about here not the material inconceivable energy, which is still very extraordinary, this creation, this invention. Water and milk, transparent or white and nourishing, this and that. Nobody could have even thought about that. So this is extraordinary. Krishna is wonderful. But here we speak about inconceivable nature of Krishna, with his devotees in Vrindavan, in his own abode. That's really, really wonderful. Srimad Bhagavatam. Who knows about that? Nobody heard about what is going on up there. We heard that there was somebody up there. Yes, but what is he doing? He's watching over us, which is nice already, but what is he doing in his free time? And of course, even when he's watching over us and controlling everything, Natasya Karyam, Karanam Shavidyate, Svabhaviki Jana Kabala Kriyacha, Palasya Shaktir, Vivideya, Shriyate. He does this without doing anything himself, by his will, in many Shakti, many energies. But in his own Dhamma, in his own abode, he is not just there, sleeping or dreaming or looking. He is walking, he is smiling, he is dancing, he is eating, he is fighting, he is happy in unlimited ways with unlimited devotees who are his part and parcel. And this knowledge is Guyatama, the highest secret. Highest secret. There is Guya, secret, to understand. We are not the body, we are a spirit soul. We are a spirit soul. We are not, from this world, we are not the body, we are an eternal being, spiritual, fully conscious, no anxiety about the future or whatever. And because we want only the pleasure of Krishna, we are also eternally happy. Yes, we are not the body. Guya is secret, open secret, but secret. And then there is Guyatara in Bhagavad Gita. There is a difference between the soul and the supreme soul, Paramatma, and Guyatama, Manmana Bhagavat Bhakto, Mokshai Shani, and Yogakshema Vahamyaha. Krishna, he takes care with love. He loves his devotees, and his devotees love him, and this is part of another world. The world of the soul, but the world of the devoted souls. And this is Srimad Bhagavatam. Yes. You, in the context, you asked, what is he doing in the spiritual abode? And you named a few things. Is he only doing those things, or is he doing anything he wants to do? He's happy, smiling. He has unlimited pastime. Yes, Yeah, he's always happy. He can also be sad. But he's doing everything he wants to do? Everything he Yeah, wants. okay. That's Okay. Donc oui, on a parlé un petit peu du monde matériel, comment les énergies extraordinaires sont en fait l'acte de la personne inconcevable qui est derrière,
qui, même s'il gère tout ça, très très complexe et fabuleux, inconcevable, il fait ça sans effort, par ses énergies multiples, il reste toujours au-delà. Voilà. Mais c'est le premier secret dont nous parle la Bhagavad Gita, celle qui nous fait réaliser que oui, en fait, il y a du spirituel derrière tout cela. Hein, et en fait, c'est parce que nous sommes aussi des âmes, nous ne sommes pas le corps. On est des âmes, une entité vivante, consciente, individuelle, avec sa personnalité, individualité. On est des âmes éternelles, pleinement conscientes, pas d'anxiété du tout sur l'inconnu, sur le futur, sur quoi que ce soit. Et toujours simplement voués, on veut juste apporter du plaisir, du bonheur à Krishna, au Seigneur. Et donc nous aussi, à cause de ça, on est toujours heureux. Krishna est toujours heureux. Et donc oui, Krishna, il est toujours heureux dans son monde à lui. Son monde privé, c'est le plus grand secret. Le secret intermédiaire, c'est qu'entre l'âme et l'âme suprême, il y a une différence, bien sûr. Mais là, aujourd'hui, on parle de Krishna dans sa demeure transcendantale, Paramdhama. Tattama, Paramdhama. Ma demeure. Bien sûr, le monde matériel, c'est aussi chez lui, etc. C'est la prison, quoi, du pays. Voilà, donc on est bienveillant aussi. Une prison, c'est pas pour embêter tout le monde. Des fois, il faut quand même les punir, même, parce qu'il y en a qui sont restreints dans leur liberté de vivre comme ils veulent dans la vie. Mais ils acceptent. Ah oui, c'est vrai, j'ai été vraiment bête, ou je ne sais pas ce qui m'a pris. Donc, ils acceptent d'être restreints, et donc, simplement, ils ont une privation de liberté. Mais bon, ils patientent, et ils se repentent, et ils vont être libérés un jour, et ils ne recommenceront plus. Il y en a qui ne veulent pas comprendre, et qui gardent simplement, ouais, bon, j'ai fait quelque chose de mal, mais c'est encore pire, hein, ceux qui sont libres, le gouvernement, ils m'ont mis en prison, après tout, ils gardent de la hargne, de la rébellion, et ils doivent rester, changer de cellule après cellule, corps après corps, espèce après espèce, comme ça. Ça prend plus de temps. Mais ça va mieux au bout d'un temps. On dit d'ailleurs que parmi les espèces de cellules dans lesquelles se trouve l'âme et Satchitananda, les arbres, c'est dur, hein, c'est une camisole de force pour les fous dangereux. Oui, c'est ça, hein, et en plus, vous savez, on leur envoie un jet d'eau glacée pour les calmer. Là, ils sont là, les arbres, ils sont prisonniers. Là, il y a quelqu'un dans l'arbre, là. Dans chaque arbre, il y a quelqu'un qui est dedans. Comment ça se fait qu'il est prisonnier, enfermé, immobilisé, hein, dans ce corps qui ne peut pas faire grand-chose avec ça. Il ne peut rien faire, il ne peut pas bouger. Et il fait froid, il fait chaud, il reçoit la pluie glacée sur la tête. Mais au moins, l'être vivant qui est dedans, c'est quand même presque le début de l'évolution. Il ne fait plus de mal à personne. Et ça le calme, hein, le froid, le chaud, la prison. Et il va renaître après comme la petite souris qui tournait autour de lui avant. Une petite souris, ah, super, je marche, tout ça, je peux choisir ma nourriture, machin, et paf, il y a le chat qui arrive, bon, fini la petite souris. Mais elle avait évolué, une nouvelle cellule où on pouvait bouger, on pouvait... Voilà, elle va renaître comme un chat. Mais c'est pas le sujet. Hein. Donc, on revient à Krishna, on repart dans le monde spirituel. Okay, we go back to the spiritual world. It was just a little about, something different. The spiritual world. The world of Yoga Maya. This is another energy of Krishna.
and everybody is smiling. Even the cows. Yes, even the cows. I don't know, Bhagavatam or one of the comments of the Bhagavatam, I read that. In Goloka, the cows are smiling. Why not? Everything is possible. Everything is possible. No limit. And Srimad Bhagavatam and the realizations of the eternal associates of the Lord who comes down to give us this knowledge, things Goswamis of Vrindavan. They give us this ultimate secret of what's going on in the spiritual world with the full power inconceivable of Krishna. And it is meant to attract us, to make us smile, to make us want to hear more and more about Krishna. It is a little in the middle, hearing about Lord Vishnu, the creator, maintainer, destructor of the material world. It's interesting to understand that there's somebody behind, but it is also fearful, universal form. Lokakshayakrit Pravida. I came here because you wanted to be engaged in a karmic life, responsible life. But, you know, it's a grinding machine, crushing everything, time. So, knowledge about the Paramatma, or the creator, destructor, Vishnu, it's interesting, but we remain cautious and we don't smile so much. But knowledge about Krishna, this is attracting, fascinating. Yes. Don't you feel this? Certainly, because we are normal people, we are kind of serious people. We don't think we are. And we are here, day after day, listening to the story of little boy who tried to bind him and too short. Okay, one time he's okay, you hear that, yes. But year after year, Lila, chanting, how does it start? A song, Namamishwaram Sachidananda Rupam Lasat Kundaram Gokule Rajanam. Yes, never, it's always fresh, Navayoganamsha, like Krishna. Always fresh. It doesn't need to be extraordinary, big, like what is extraordinary? Well, for the material world, that's just very big. But no, it can be very simple. The story of Mother Yashoda trying. Oh, j'ai oublié de parler français, alors notre auditeur, il est parti. Mais il reste des auditeurs français ici. Oui, dans le monde spirituel, c'est le secret ultime. Qu'est-ce qui se passe dans ce monde spirituel? Et les pouvoirs inconcevables de Krishna nous attirent. Ils ne nous impressionnent pas vraiment. On a dépassé même, parce que c'est tellement incroyable, enfin pas incroyable, mais tellement attirant, infiniment fascinant, qu'on a dépassé simplement, waouh, incroyable, c'est fort, hein? Non, on sourit et on est attiré. Et année après année, on écoute les mêmes histoires de Krishna, les mêmes lilas, qui sont des petites histoires qui font sourire une fois, d'accord. Mais non, c'est les histoires de Krishna. Et c'est fait exprès. C'est fait exprès.
C'est une révélation unique dans le Srimad Bhagavatam. Aucun autre écrit nous révèle les détails ainsi fascinants du monde spirituel, des pouvoirs de Yogamaya. C'est fait pour nous attirer d'une façon très positive, ouais. Très inconcevable. C'est inconcevable qu'on soit comme ça attiré par ces histoires de Putana, Bakasura, Agasura, Mère Yashoda, les gopis, les vaches souriantes, etc. Vrindavan. On est des gens sérieux, on est des adultes quand même. Little Krishna, c'est bien pour les petits, là. Mais quand même, pourquoi chaque fois qu'on vient leur dire un peu moins fort s'il vous plaît, crac, on regarde et on reste à regarder. Ouais, c'est une énergie très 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 puissante, mais puissante au niveau dévotionnel, au niveau transcendantal. Ouais. Et on a beaucoup de chance d'avoir accès à cette connaissance qu'il faut aborder à distance, il ne faut pas trop se rapprocher trop vite, et en baissant la tête avec respect. Hein? Oui, c'est pas qu'on rigole, ou qu'on dit oui, non, on est très reconnaissant d'être introduit dans cette réalité extraordinaire. We are very grateful to be introduced in this wonderful reality, and we don't take it cheaply. We take it we remain a little carefully, a little distance, and we worship it like that. I was thinking also about this Yogamaya, inconceivable energy, attractive of Krishna. We should not forget that Lord Chaitanya Mahaprabhu is Krishna himself. And he is displaying also, this Yogamaya power. He is making something extraordinary. He is transforming the heart of conditioned souls of Kali Yuga into dancing, chanting, beautiful devotees, happy devotees. On ne doit pas oublier que le Seigneur Chaitanya, c'est Krishna en personne, et que ce qu'il fait dans le monde matériel aujourd'hui, c'est inconcevable. Il transforme des âmes conditionnées, tristes et pas belles du monde matériel, en joyeux dévots qui dansent et qui chantent ses saints noms. C'est extraordinaire. Ce n'est pas matériel. Et même au niveau global, au niveau social, c'est extraordinaire. En 50 années de Sankirtan Jagya, de la mission de Chaitanya Mahaprabhu, le monde s'est transformé. Kali aussi continue son travail, on voit bien, il s'est transformé beaucoup en 50 années, je peux vous dire. Mais Chaitanya Mahaprabhu, il a transformé. Regardez maintenant tous ceux qui cherchent un petit peu le soi intérieur, le yoga, le bouddhisme, etc. Tous ceux qui se calment sans avoir à être punis, l'écologie, etc., le vegan, tout ça. Beaucoup de choses, même en France, qui sont tout à fait contradictoires avec l'atmosphère de l'âge de Kali qui progresse de son côté. C'est contradictoire, c'est inconcevable. C'est inconcevable. C'est Chaitanya Mahaprabhu. Et ce qui est encore plus inconcevable peut-être, c'est que on pourrait dire, c'est nous qui avons fait ça. Oui, on a chanté Hare Krishna, on a dansé dans les rues, Hare Krishna, on a distribué les livres, Hare Krishna, et ça a fait cet effet. Alors on se dit des fois, mais ça sert à quelque chose que je fais vraiment. Bon, il paraît. Mais oui, ça sert, parce que c'est nous qui avons été utilisés comme des instruments. Ils n'y ont pas grand-chose, les instruments, entre les mains de le Seigneur Chaitanya, qui est inconcevablement puissant. Donc, à travers nous, il se passe des choses inconcevables,
qui nous donne beaucoup de courage et d'émerveillement. Yes, Lord Chaitanya Mahaprabhu, he is doing something inconceivable, transforming Kali Yuga conditioned souls into happy, beautiful, pure devotees, engaged in hearing, chanting about the spiritual world, ready to go back to Godhead. And this is, we can see, it's really inconceivable. In 50 years of Sankirtan Jagya, Jagya means, Jagya is an activity which has no material meaning. Hare Krishna, Hare Krishna. Doesn't give much pleasure to the tongue or whatever, but it has only an importance in relationship with God's will or Krishna's pleasure. So it's 50 years of Sankirtan Jagya, and we have seen that during those 50 years of Kali Yuga progressing so much, so bad, so shocking, so suffering, simultaneously something which should not have happened by the power of Lord Chaitanya Mahaprabhu. Some more and more people, many young, are getting calmed down, looking inside through so-called yoga, Buddhist, this and that, meditation, but looking inside. Actually, Atato Brahma Jigyasa, who am I, like this, and getting less violent, vegan, vegetarian, ecology, This is the inconceivable power of Lord Chaitanya Mahaprabhu done through us. Oh, we may doubt, and sometimes, is there any, that really it's useful that we are Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna. Is it useful to go dancing outside, to go distribute books, to make so much endeavor to prepare like New Mayapur to receive people? It could be my house, every one of us, and chanting. Why too much? Is this really useful? Oh yes, extremely useful, extremely productive. Yes, because we are instrument, little, very useless normally. We are instrument as the most powerful person, Krishna and Chaitanya Mahaprabhu. And he's using us for his very, very powerful mission. So, Yoga Maya. Okay. Jai, Hare Krishna. It's time to go for the inconceivable person. Oh, thank you. At the beginning of the class, you opened up a question about this, what some people they call the God of the gaps. And I wanted you for posterity to give some comment on some of these people. They try to juxtapose science and spirituality as two opposing things. Can you help these people to understand how Srila Prabhupada's created a scientific science, a spiritual science? Okay. Can you how to help people to understand this? To understand something which is inconceivable, and the gap between this and that. Okay. Well, two ways: one from above, one from underneath. From above, by making them smile through prasad, through chanting, dancing, receiving them in temples and farms like that. Not taking in consideration the limit of their intellect or mind or whatever. Just attract them. This is Lord Chaitanya's movement. Attracting people through the beautiful features and chanting and loving expressions like that. So this, we have to always, like that. And from underneath, there is science in Krishna consciousness, and Prabhupada very courageously did not shy away from that, and he started the
Bhaktivedanta Institute and everything, to show that from the Srimad Bhagavatam paradigm or vision, it makes sense. By itself, it makes sense. Like, I don't know, the embryology in Ayurveda, it's described in an amazing way. They did not have ecography or anything, but they describe the growth of the embryo, which is exactly right. From the universe, they were able to predict eclipse, no telescope like that. So, by their own science, which is separate, they could have access to scientific knowledge, the Vedic scientists. And then the second aspect of this progress to help is to show that up to a certain level there is no contradiction between the Vedic understanding of the world and the modern empiric understanding. Up to a certain level. You read books from devotee scientists like Sadaputta Prabhu, and okay, yeah, this story about the sun is actually going around the earth, completely contradict, the so-called obvious scientific knowledge, or different things like that. But you read books of a serious practicing scientist, devotee, like Sadaputta Prabhu, and you say, okay, oh yeah, seen in this perspective, it makes sense, yes, and then he explained us to a level of scientific capacity, that actually, yes, if we consider this and that, geocentric, it can be seen in this way. No contradiction between both. And then more and more, we feel, oh yeah, I thought it was impossible to reconcile, and devotees, they can show that, yes, it is possible to reconcile Bhagavatam and modern science up to this level, and probably later on more level and more level. And Prabhupada put the TOVP, the Temple of Vedic Understanding, right in Mayapur, the headquarters of the Hare Krishna movement, the most attractive place, Lord Chaitanya, with dancing, chanting, big kirtan. And he did not put only a big temple, big kirtan mela, and big gatherings and great things, which is Lord Chaitanya attract. And he put, boom, universal according to Vedic science. Right, you could have put it aside, no, it was there, where everybody all over the world is going to come, and not intelligent scientists like that. And we can see that you have good brains, devotees, and they are working gradually to reconcile up to a certain level Vedic science and modern science, sufficient level to just stop the pride of atheistic science and attract the heart and brain of pious scientists. And that will be very important, because scientists today are the authority, they are the atheistic Mahajans, whatever science says is accepted. We don't see, we don't hear, we accept. But if we can show that also in the field of material knowledge, we have something to say, which is a new way of understanding things. The universe is not mechanical. It is mechanical, but behind the mechanics there is a spiritual purpose, not by chance. There is a intelligent design, and behind the intelligent design there is a heart plan to bring us back to
being surrendered with love to Krishna by Lord Chaitanya's mercy. Okay. Jai. Hare Krishna. Hare Krishna. Jai. Yeah, thank you. Thank you for that. Thank you, Prabhupada, for daring to give us this knowledge. Grace Gopaswami ki jai. Go back to Vrinda. Yes.